Puilano jotono teusa haino hai Kokborok Bible commentary channel lamsogo phaidi tinike jeng Phola Kwthar no tei srwnglainai Phola Kwthar sabo kubuni phola tei Tatal Phola Kwthar no bahaike sininai phaidi puila jeng Phola Kwthar sabo o sungmungni simino chenglainai Phola Kwthar wngkha Godhead eba Trinity ni third person baksa borok Phola Kwthar no kaitor ni hama eba nobar ni simi wansuknai rok tong phiaba abo haya Bible o apha kaitor bo phola hinui sao John chapter 4 verse 24 phiaba apha kaitor no phola hinui samani kokmang wngkha bo kwthar perfect tei sumjok kwrwi hinmani se Jisu sao chukno hani norokni pha kaham wngtei norok bo katsui bo haino kaham wngdi Matthew chapter 5 verse 48 bahaike kaitor hai wngnai jeng John chapter 3 verse 6 oro aboni answer o pholani achainai borok bo kaitor ni borok tabuk apha kaitor no tamni bagai phola hwnjakha jeng bujikha kaitor le phola se John chapter 2 verse 24 kaitor le phola se hwnmani le kaitor nobar hai hwnmani wngya kaitor le real person kaitor bororok no bono kosolke snamkha elembago swari rok no bo phola rok hinui sajago phiaba aborok ni kokmang wngkha borok sumjok khlaya hinui samani se phiaba aborok ni kokmang wngkha skangono ang saka phola kokthai sumjok kwrwi hwnmani no bo jaga jagao bujiro tamni hwnba swari rok bo phola rok hwnjakpano borok bo real person chi abo haino Phola Kwthar bo real person chi phiaba Phola Kwthar no bahaike jeng person eba khoroksa hinui jeng sawi man hingke Bible o aboni saki tong kubuini phola bo norok baimang tongphainai John chapter 14 verse 16 oro bo hinui sao abo hinui saya Phola Kwthar wngkha khoroksa chubanai hinmani bisingti bo jeng kaisa person no bujimani klaio John chapter 1 verse 16 no jeng abo mano tei John chapter 14 verse 26 ang norok no salangma rok no bo muito khlai rwui rwanu oro bo hinui sao norok ni thani bono rohoranu naidi Phola Kwthar bo bono hinui sajago kokhe pha tei sajla borok person wngma haino Phola Kwthar bo khoroksa person tabukhe Phola Kwthar no jeng bahaike sininai o sungsaro tabuk kwbangma Phola Kwthar mano hinui hamya rok hamrwui tongo hinui jeng khnawi tongo tei nugui bo tong aborok soisoi Phola Kwthar ni samung de Phola Kwthar no bahaike jeng sininai 1 John chapter 4 verse 1 obutango sao bebak phola no poito ta khlaidi tamokhe phola rok abo kaitor ni aroni da potaliwi naidi tamni hwnba diari phatara rok kwbangma sungsar gwnangui ongkhorkha obutang jengno belai hus wngnani kokno sao kwbangma diari phatara rok sungsaro ongkhorkha Tatal phwrwngnai rok kwbangma o sungsaro tong Phola Kwthar no mano hinui sakno dabi khlainai rok kwbangma o sungsaro tongnai phiaba borok soisoi Phola Kwthar de man jeng potaliwi nainani belai kheno nango simply jeng poito khlainani kokya hinui jengno Bible srai srai keno sao Jisuni molo Jerusalem noktharo kaitor ni mungno product haike use khlai pharisai rok pharok tei mera rok phalei borok business khlai tong abo haino tabuk ni molobo kwbangma tatal phwrwngnai rok Jisuni mungno products namui Phola Kwthar ni mungno products namui Jisu hallelujah praise the Lord ni business khlainai rok kwbangma tong kwbangma tatal phwrwngnai rok sakno mera haike molphilei borok Phola Kwthar mano hinui sao phiaba aswkbaino jeng borok no kubuini Phola Kwthar no mankha hinui manya sak hamya no kaham khlaimani bai simi Phola Kwthar wngui manya muito narokdi shaitan ni phola bo miracle khlaimano shaitan ni phola bo soidom ni samung khlaimano jeng lamrama chapter 7 verse 8 ni simi 12 naikangkai jeng srai shaitan le jephruphano borok no lama korornani bagai Jisuni tongmung Jisuni loino copy khlaio Jisu hamya rok hamrwui kwbangma borok bono rwktharkha poito khlaika shaitan bo Jisuni loino srwngnani chengkha bo hamya hamrwkha phiaba kwbangma borok no bokhe lama kororwkha borok no lama kororna bagui shaitan le diari phatara rok no soidom ni samung khlainani phan rwnai hinui Bible o srai kheno kok diari sachokjak tong a borok hamya shaitan ni phan bai phainai bo hao nugya samung nangya soidom tei wanama singsa samung kwbangma no khlainai Matthew chapter 24 verse 24 orobo sao Masia phatara rok bai diari phatara rok bachawanu borok soidom bai wanama singsa samung rok phunukanu wngkheba kaitor ni chongjak borok rok no suda lama kororwanu
belai hus engnani koksao kaitorni bororokno suda lama korornai abo hai diari phatararok o sengsarok phainai borok kaitorni mungno phola kwtharni mungno product haike use khlaiye borok soidomni samung khlainai hamya hamrwnai miracle khlainai abo haike lama korornai hinui sao jonghor polbo sao 2 Korin chapter 11 verse 13 ni simi 15 a bororok wngkha phatararok si abo wanama singja samungya shaitan bo pohorni suari haike sakno mul philei mano aboni bagui shaitanni selengrok seleng kaham haike mul philmani abo ko kotorya paithakni salo borok samung tangma teinyo borokni manthaino mase mannai phola kwthar mannai borok hinke bo kaitor tei jisuni mungno bo borom khlainai phasajla tei phola kwthar le godhead o baksa wngma haino borokni borom bo baksa norokni subrayongni mungno ahaino takhudi lamrama chapter 20 verse 7 10 commandment ni kaitham dagi mungo chung okok manu kok wngkha chung jisuni mung kaitorni mung tei phola kwtharni mungno phola kwthar bai sarujagui ahaino chung khuisi manya jisu kaitor tei phola kwtharni mungno ahaino borom khlaiyawi khunai rok wngkha tatal phola mannai rok kwbangma phola kwthar mano hinui sanai rok chirikhogui jisu jisu hallelujah hallelujah praise the lord hinlaio phiba kaitor bo nathongya kirima singchake bono chirigui jisu jisu kaitor kaitor hallelujah praise the lord ni bono ringnani nangya tamningke phola kwthar no abo haike ringui simanya phola kwthar bai sarujagui abo hai wngui simanya tamokhe borok shaitanni phola no simano First Habukra chapter 18 verse 27 to 28 obutangni kothomano chung naike srai srai buju obutango kaitorni borok bahaike kaitorno suri te shaitanni borok bahaike shaitanno surika chung o jagao nugo aro chung kaitorni diari Elia no nugo bo koini ne khaise kaitorno suru gajang khaise bo chiri khogya bo abo haike kirima singjakai chiri khogi kaitorno surya tamninke bo kaitorni mungno borom khlaio phiaba bal mataini diari rokhe chirigui suri layo orobo chung bujina nango je borok phola kwthar mano hinui sakno gosinai bo chirigui kaitorno surui tongkhe kirima singjake bo acting khlai tongkha hingke abo phola kwthar wngui manya phola kwthar mannai borok rok hingke kaitorni dagi mungno tuio chung abo kaham kai huske manainai John chapter 14 verse 26 obutango sao phola kwthar le chungno phwrwngnai phe je borok kaitorni dagi mungno bo tuiya o borok hingke bo phola kwthar mannai wngui simanya wngui mano bo jisuni mungno use khlaio wngui mano bo jisuni mung bai soidomni samung khlai phunugo phiaba Mathai chapter 7 verse 21 ni simi 23 o oro tamosa oro jisu tamosa ka phaidi chung nailayano ano subrai hnnai rok borok bebak no kaitorni hawa habui manglak tamokhe chukno hani aphani muchung tei tongnai rok simisi habui manano sabuni muchung tei aphani muchung male tamo kaitorni kok khnawi tongnai rok borok simisi kaitorni hawa habui mannai ahaino jisuni mungno lord lord subrai praise the lord hallelujah ni haino use khlai product haike use khlai ma bai chung kaitorni hawa habui manya eba borok kubui phola kwthar mannai wngui manya asalo borok kwbangmano ano hai hinui sawano subrai nini munggai chung kaitorni kok saka nini mungbai chung matai hamya kwbangmano rwkhlaikya nini mungbai wanama singja samung kwbangmano khlaikya wngui mano afur kwbangma phola kwthar mano hnai rok kwbangma khe borokno lama kornai rok borok jisuno claim khlainai ang o sungsaro tongphuru nini mungbai ang samung khlaikya healing ministry khlaikya miracle khlaikya hamya hamrokha jisuni mungno ringkha phiaba chung 23 verse tamman ang afruke borokno hai hinui sawano ang norokno sisi siniya ani oroni thangdi chengtarok jisu abo haike paithakok borokno ansarnai kok gifilnai hinui chung oromano khajane takhokte buhuchong hamya hamroi manmani abo phola kwtharni samung simi wngya shaitan bo miracle khlaimano bobo wanama singja samung khlaimano phola kwtharle khoroksa borokni aro simi phaiye abo haike samung khlai tongphaya nung ang nini bisingo bo phola kwtharle samung khlai phai mano phola kwtharno chung bahaike mannai aboso chung puila sinano phaidi chung saiman lainai phola kwtharno nung ang manani bagui chung tamo khlai thai tong number 1 ke chung sumsokni khaki phelna naw samung chapter 2 verse 38 saw pitor borokno hai hinui saka norok jotono sumsok nakarjakna tei khe norokni sumsok yakardi tei jisu kristoni mungui baptisma ngdi hake kaitor mani a phola kwtharno norok mannai
Obutango chungno saka chung sumsok yakarya hingke chung a phola kwtharno manisi manya chung sumsokni tomung bai o phola kwtharno maya. Number 2 kaitorni kok khnadi samung chapter 5 verse 32 orosao chung omorokni saki chung bo saki phia kaitor bini kok khnanai rokno rwmani a phola kwthar bo omorokni saki orosao kaitorni kok khnanai rokno rwmani a phola kwthar ni kaitorni kok khnanai rokno simisi a phola kwthar rwjaknai aboni bagui chung phola kwthar no manani hingke number 2 khe chung kaitorni kok khnana nau number 3 o hingkai chung suri na nau samung chapter 4 verse 31 o sao suri sanei paikheno borok kuthum laimani aro haklui saka borok bebakno phola kwthar bai koboljak baikha haki khatorei kaitorni kokno sajaka oro chung kothoma nugo Peter song Jisuni sagri song borok phola kwtharno bahaike mankha borok phola kwthar mannani sikango tamo khlai phola kwthar mannani sikango borok suri lai tong a suri mani bagui si borok o phola kwtharno receive khlai mano yachagui mano gachung number 4 ke tamo khlaina nang hingke sandi Luke chapter 11 verse 13 orosao norok asuk hamya tutui bwsano manui kaham rwna siwi tong hake chukno hani phani thani sannai rokno bo phola kwthar rwnai o kok bwsuk je kubui oroke sao chukno hani phani thani sanka hingke a phola kwtharno apha chungno rwnai kaitor chungno rwnai a kok belai kubui ni sao chung number 4 ke chung sannani nau tei number 5 o hingka chung poito khlai a phola kwtharno chung maya chaknai chung poito khlai hingke chung a phola kwtharno yachagui manya Galatia chapter 3 verse 14 oro hai hini saka kaitor Abraham no rwna hwnui kok rwmani a hamari no Kristo Jisu tui buini borok no rwna tui khe phia kaitor rwna hwnui kok rwmani a phola no oro phola kwtharni kok sao chung poito khlaima bising tui manna tui khe Kristo o samung no khlaikha chung tamoni bising tui mannai poito khlaimani bising tui ni sao a phola no chung poito khlaima bising tui manna tui khe ni sao abono ang tewisa puilani simi sanai chung phola kwtharno manna khe number 1 chung sumsokni khama ki filnai sumsok maya karnai number 2 chung kaitorni kokma khnanai bini dagima tui tongnai number 3 chung ma surinai number 4 chung kaitorno ma sannai tei number 5 hingke chung poito ma khlainai hamya hamrwmani simi bai phola kwtharni samung wngya phola kwtharni samung tamo hingka hingke phola kwtharni samungle kwbang mano tongphiro chung hamjaknai wnggo koinene wnggo kaham wnggo obo haike bo Galatia o sao tei Jisu kwbangma chungno explain khlaika phola kwtharni samung tamo phola kwtharle chungno comfort khlainai chung dukhu kostoni jorao satokjakmani jorao soimannai abo phola kwtharni samungno tei chung kaitorni kokno bujiangui tongmani Bible ni kokrok no explain khlaimeyang tongmani oborokno bo phola kwthar mankha hingke chungle bujiwi mannai bole chungno phwrwngpainai tei abono karibo phola kwtharle chungno kwbangma lamani bising tei chungno suaro a suarokno chung use khlainai aborok si phola kwtharni samung phola kwtharni samungle ahaino chung hamya hamrwka soidomni samung khlaika healing ministry simi khlaika abo bai wngya aboni bagui no Mathai chapter 12 verse 31 oro samani chung belai hus wngna nau obutango sao phola kwtharno hamya sanai borok bo nakarjaklak ni sao phola kwtharno hamya sanai borok bo nakarjaklak bahaike chung okokno bujinai sabo phola kwtharno hamya sa phola kwtharno hamya samani abono je phola kwtharni mungno use khlaiye phola kwthar mano hnui sakno dabi khlaiye je borok tatal phola no tuiye borokno lama kororoi toninai je borok Jisuni mungno borom khlaiyawi phola kwthar mano hnui sanai o borokni sumsokni nakarjaklak belai kheno chung hus nani nango hake ang je tini phola kwtharni kokno samani kisa misa buji khnani ang khaklayo phola kwtharle bobo khoroksa kaitorse chung o phola kwthar bai chung tuidul jaknani nangnai chung chini sumsokno yakarei kaitorni kok khnawi suriwi kaitorno sanai tei poito khlaiye o phola kwtharno maya chaknai tini o kaitorni kok srwngmani bisingtwi norok hamari mankha hingke comment khlai sadi srwngmung mankha hingke norok buino bo share khlai di tei o channel o kwtal wngwi tongkha hingke kaitorni kokrok tebo srwngnani bagwi subscribe khlaina di
asuk no tinini bagai Jisu Kristo ni mung tebo kuchugo ungthon.